Inspetór Jerál Traballu husu empreza Seara atu labele hapara funsionáriu sira iha loja Seara Praia dos Coqueiros. Iha tersa ne'e, ekipa AIFAESA taka permanente loja Seara iha Praia dos Coqueiros tanba komete infrasaun fa'an sasán estragadu, espiradu no fatin la ijiéniku. Desizaun taka Seara iha Praia dos Coqueiros ne'e la afeta ba ramu loja Seara sira seluk. Nune'e Inspetór Jerál Traballu husu empreza Seara atu labele hapara traballadór sira ne'ebé servisu iha loja Seara Praia dos Coqueiros, no husu atu transfere traballadór hirak ne'e ba iha ramu empreza Seara sira seluk. Hanesan ohin akontese iha Seara ne'e, maka iha mós impaktu ba traballadór sira. Ne'e maka ami-nia prezensa, orsida ami sei ko'alia ho kompañia, para depois oinsá traballadór sira-ne'e atu asegura sira nafatin sira-nia direitu. Tanba hanesan baibain ita hatete, kulpa ida-ne'e la'ós traballadór nian, sira lakohi servisu ka sira saida, mas kulpa ida-ne'e inteiramente kompañia nian, katak supermerkadu ida-ne'e ninian, ne'ebé ami sei ko'alia para depois asegura nafatin traballadór sira-nia direitu, tanba ida-ne'e importante. Maski funsionamentu supermerkadu ida-ne'e husi Seara ne'e taka ona, i sira sei iha fatin seluk. Entaun oinsá ami sei ko'alia ho sira para traballadór sira-ne'e bele fahe fali ba fatin seluk, ne'ebé sira agora iha parte barbarak ita haree iha Dili ne'e, rua tolu ne'e. I oinsá ami sei ko'alia ho sira-ninia reprezentante ka ho sira-ninia jestór ne'e para haree kestaun ida-ne'e. Loja Seara Praia dos Coqueiros iha traballadór na'in 10, husi númeru ne'e na'in ualu timoroan no na'in rua seluk traballadór husi estranjeiru. Romualdo Neves, GMN.